Primeiru-Ministru deklara katak governu sei la halo tan adjudikasaun direta projetu ba empreza sira no enkoraja empreza nasionál sira atu barani kompete iha konkursu públiku. Durante partisipa sorumutu entre governu no membru CCI-TL, hodi hametin parseria governu no setór privadu iha dezenvolvimentu infraestrutura no ekonomia Timor-Leste, mak iha kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão promete katak hahú tinan oin governu sei la halo tan adjudikasaun direta projetu ba empreza sira, tanba sei dijitaliza prosesu hotu iha sistema aprovizionamentu. Nune'e xefe governu husu ba emprezáriu sira atu kolabora ho polítika CCI-TL no Ministériu Obras Públikas nian kona-ba klasifikasaun empreza sira, nune'e kada empreza bele hatene sira-nia klase hodi kompete iha projetu ne'ebé governu fó sai. Imi balun mós kala i tuur hela ne'e. Balun agora hela sira-nia oin, ha'u lakohi hatudu ha'u-nia liman. Apa nana, asina hela ba, haruka ba MPA, asina hela ba, haruka ba MOP, apa nana, asina hela ba, haruka ema, apa nana, asina hela ba, haruka ba. Ha'u asina, asina, mai beibeik, mai beibeik. Sira tenke ajuda, tenke. Ita la ajuda, ita estraga fali. Mas komu asina rua tolu ona mai, 30, 40 ona mai tan, mai tan, asina kala atus hira kedas ona. Tinan mai ne'e la iha ona asinatura. Tanba aprovizionamentu sei dijitál. Mosu. Ho ida-ne'e maka sei iha mós klasifikasaun ba empreza sira hotu. Husi ki'ik, médiu, no boot, hodi ita hatene. Iha ne'e, iha saida, la falta ida-ne'e. Ohin hatudu ona. Hatudu, la hatudu, ema ida-idak, mas ita ida-idak mak sei haree, loos duni. Nune'e mós, ohin temi finanseiru, ita komprende tebetebes. Komprende tebetebes, tanba ne'e mós maka banku, governu sei haree didi'ak ho banku sira, oinsá bele ajuda. Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano hateten, polítika governu nian hodi la halo adjudikasaun direta ba empreza sira di'ak, tanba bele forma mentalidade emprezáriu nasionál sira atu kompete iha konkursu públiku nasionál no internasionál. Sin, pré-kualifikasaun ne'e buat ida ke ami em colaboração, em parceria, halo tiha ona, rejistu tiha ona, ohin ha'u-nia Sua Exelénsia Vise-Ministru das Infraestruturas esplika tiha ona, iha prosesu hela. Terus atu lansa tinan ne'e, mas hanoin katak di'ak liu preparasaun di'ak para lansa tinan oin, nune'e atu tau ona empreza sira liu kompañia sira área konstrusaun sivíl iha ida-idak nia klase. Para atu sira ida-idak nia bid, bele ezekuta obra, iha to'o hira, tuir sira-nia sertifikasaun ne'ebé iha. Portantu, ida-ne'e, ekipa tékniku husi Obras Públikas Servisu, em parceria, em cooperação ho Kámara Komérsiu, rejistu barak ona, maibé agora sei faze verifikasaun, balu kompleta ona, balu seidauk, ita espera katak to'o fim do ano bele kompleta tiha ona, atu nune'e tinan oin bele lansa ona sertifikasaun. Tanba ita-boot sira rona rasik, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru mós hatete katak tinan oin ne'e la iha ona ajuste direitus, kecuali situasaun ruma ne'ebé ke emerjénsia. Hotu-hotu atu loke konkursu ba públiku, atu timoroan sira mós bele iha prátika ona hatene partisipa iha konkursu sira nasionál ou internasionál. Númeru sei ki'ik tanba balu seidauk iha, loos nia la iha informasaun, balu seidauk fó importánsia. Maibé ho ohin mensajen Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, fiar katak númeru sei aumenta boot, sei aumenta boot. Polítika governu nian atu la halo adjudikasaun direta ba empreza sira, hodi garante transparénsia, kompetisaun no tratamentu ne'ebé justu, hodi evita governu fó vantajen ba empreza ida sein razaun legál. Aleinde ne'e, atu proteje orsamentu Estadu no prevene favoritizmu no korrupsaun iha prosesu konkorrénsia, ho kritériu klaru halo desizaun sai fasil liu atu kontrola no audita. Agostinho da Costa, Benvinda Ximenes, GMN.